Keterubah aku meri selamat datai, selamat nemuai, selamat ninga ke jerita ba ruai rumah panjai kitai tu begulai enggau aku Mat Lala. Ke sekali tu datai baru nusi ke kitai sekeda jerita, jerita ke bisi diterima diterima aku ari bala kita ke bisi nganjung jerita ngagai aku kitu. Iya nama berita kita semua bala aya. Ibu, aki ini bala kaban belayan, unggal, akih, aku ngarap ke kitai semua gerai magang-magang au. Nyadi enggau peluang tu aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti meri selamat hari pengada ngagai aku baka ke sekali tu iya nya 16 hari bulan lapan. Au nyu niki setengah agi ga umur neh. Nyu enda berasai. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ti nyukung ruai rumah panjai kita tu. Terima kasih mega ngagai Petara ti besai kuasa meri berekat, meri pengerai, meri pengelikun lebuh ke diau di dunya injau tu. Terima kasih ngagai Petara. Aku minta ampun ketegal lama enda pansut enggau jerita baru laban ti kisuk amat. Enggau lagu-lagu baru, ngaga lagu, ngeluarka lagu baru ba channel PBP. Nya meh munyi ke tusi aku suba laban ke bisi dua iti perau bendar ga ngayuh dua iti perau nya neh. Endang ngawa aku nemu kita sigi semampai nganti begulai enggau aku tauka tuai Thomas Teguh Laka ti bisi mansutka jerita pingat tuai ke kitai. Tiga kali seminggu baka ke ngelama tu. Terima kasih aku sukong semua bala kita ti semampai nganti jerita ti bisi dikeluarka kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyadi sebedau nya aku ngarapka kitai gerai nyaga diri enggau manah lebih agi maya pandemik tu covid 19 aku meda mayuh amat versi mayuh amat varian ke baru ke bisi datai. Bisi ke nya ke balat agi aku meninga nyadi sama-sama meh kitai nyaga SOP au enda enda bejaga enda enda bejimat enti nadai utai ke berat aaa tauka utai ke beguna amat nibuh pansut diau di rumah aja au. Nyadi baka sekali tu aku deka nusika siti jerita baru jerita ti dikirumka Unggal Baling nyadi unggal tu mayuh amat iya. Udah ngirum ke jerita ngagai aku lalu bisi sekeda entari udah ditusi ke aku ba ruai rumah panjai kitai tu laban aku meda unggal baling tu siko orang kitai Iban ti rindu amat ngumpul jerita-jerita tuai jangka aku tu ti ke manah amat ba menua kita pan jangka aku bisi jerita tuai tang kitai tu tadi uhh enda entu betanya enda entu ngiga. Mansik utai tu enggau silik. Semai bisi jerita ba menua kita tau nanya ngagai orang ke tuai, tulis ke iya lalu tau kirum ngagai aku. Lebih agi jerita ti amai-amai nyadi ba menua kita, jerita nyelai tauka jerita aki ini kitai dulu suba. Okey terus kitai enggau jerita kitai ke sekali tu, jerita ti diberi nama Nalan Nyabung. Nyadi. Endalan nyabung tu ke batang iya siti endur, siti menua ti disebut orang nama iya Endalan Nyabung. Nyadi jerita tu jerita lama, jerita aki ini kitai dulu kelia maya kitai Iban agi begulai sepemakai, sepengabang enggau sida Keling Bungai Nuing enggau sida Kumang. Aaa nyadi dinga ke sampai ke abis au manah jerita tu. Laban kitai Iban maya tu agi ulih begulai bepeda lalu ulih datai ngabang enti bisi maya pengawa baka begawai. Nyadi beketu ke jerita Endalan Nyabong tu. Ba tatai nyentang tuchung ukap ari ili nanga Lubang Baya di menua Batang Ai Lubok Antu ke diatu nyadi bisi siti endur ti landas nadai tumbuh utai babas. Endur nya. Ko jerita endang selalu tawas. Nadai kitai meda daun kayu tauka rumput tumbuh ba endur nya. Endur nya meh ke dikumbai orang Nalan Nyabung. Sampai ke sehari tu menua nya disebut Nalan Nyabung. Bukit ke berindik sepiak ke Batang Ai ba tuchung Ukap dikumbai orang Bukit Sium. Kebuah orang ngumbai bukit nya tauka menua nya Bukit Sium laban enti maya orang niki bukit nya tanah nyau disium empa pengerenjan maya iya ditiki. Sepiak endalan nyabung nya bisi siti agi endur ke tinggi ari Tuchung Ukap iya nya ke dikumbai orang menua Tuchung Indai Muan. Lalu ba Tuchung Indai Muan nya ku jerita, mayuh-mayuh pendam nya dia. Tang orang ke ngempu pendam nya enda ditemu sapa empu ku jerita. Tawak tajau, tajau lama nyau betegaring ba tuchung bukit nya. Baruh Tuchung Ukap, Pulau Ajau. Baruh Pulau Ajau, Wong Kasai. Seberai Tuchung Ukap, Tuchung Kasai aka jerita tadu ke kala ditusi aku ba jerita Geruda suba. Ditu endur menua nya. Nitihka jerita orang tuai dulu kelia bisi siku kitai Iban iya ke benama Manduh. Nyadi iya tu tanah aki Balang iya ke dibunuh raja berumah ba Tuchung Ukap atas Bukit Siung. Rumah aki Balang tu nyentang tatai Tuchung Ukap. Pemanjai rumah panjai sida iya bisi muat 100 pintu ku jerita panjai. Bala ra ketuai mayuh ngumbai aki Balang tu berumah ba Tuchung Ukap nya. Aki Balang ke ngadaka Balang ke digayang Raja Beruk nya. Sebedau iya pindah ke Kanyau enggau Ulu Ketibas. Nyadi manduh tu mah nyadi indai puk. Nama indai puk tu iya nya Embak ku jerita. Balau beranak ke manduh. Manduh lalu beranak ke Siam. Siam beranak ke Abung. Abung beranak ke Chaung seduai iya Inching. Chaung beranak ke Nira seduai iya Siam. Nira beranak ke Kemarau enggau tujuh iku sida ke bukai. Kemarau beranak ke Chaung, Chaung Junior tu ngangkat ke deh enggau empat iku sida ke bukai. Sida tu tujuh peturun nyadi tuai rumah megai rumah menua nya. Nyadi rumah sida iya tu panjai ku jerita, panjai sereta bakup. Kebuah pia, laban peturun sida iya tu sigi orang ke tau jari megai rumah. Rumah chelap nadai kala mambut. Sida mega tau padi lalu selalu amat mayuh manuk sabung ti kering-kering baka jugo ti numbuk Munan Bepeh. Iya nya ketuai kayau bansa Iban ari Raja Beruk. Bala ti diiring para peturun tu nadai kala enda bulih padi, ku jerita. Nadai kala teburan enda makai. Nyadi kelia, orang ke tau padi baka tu nan sigi mayuh tajau, mayuh tawak laban ari orang menua bukai ke mayuh madi ngagai sida iya bebaikka tajau enggau tawak. Sida nyadi ketuai ti dikerindu mensia mayuh. Kenu ku sida ketuai, sampai bala sida ari Skrang, ari Remanak, ari Engkari pan mayuh datai madi ngagai rumah panjai sida iya tu, peturun sida iya tu. Ketuai sida iya nang sigi orang ke nemu jari, nemu burung, kena mensia ngidupka diri betaun-taun. Nyadi ku jerita bisi siku indu ari Skrang ti benama Arai. Endang ari Skrang belaki ke Batang Ai serumah enggau Abong. Petunggal sekali enggau Pengulu Labang. Iya jadi enggau Baling. Baling tu orang Kanyau ngampar ke Kenawit sebedau nguang bala iya di Batang Ai ti deka diluska Raja Beruk. Di Kanyau, iya kelia serumah enggau sida Balang, iya nya Balang Balai Nyabung. Nemu kita jerita Balang Balai Nyabung neh. Bala ari Skrang tu selalu amat nemuai ngagai rumah Abung ba Tanjung Tibu. Madi padi ngagai petunggal sida iya ti benama Arai nya tadi. Sida iya diasuh laki Arai ngetau ngangkut padi kediri empu lebuh maya ngetau nya tadi. Bisi sekeda nya petarik lalu berimba nebang enggau sida iya dikangau ke laki arau. Nulung seduai iya melaki bini. Sida bebala mayuh sampal sampai sepuluh iku ari Sekerang nya datai kia. Udah nebang, sida lalu pulai ke rumah panjai diri empu di Sekerang din. Kira maya ngetau, nya baru sida iya datai baru. Dia meh sida iya diasuh laki arai ngetau lalu ngangkut padi kediri empu. Sida merau ngilik Sekerang, ngilik Batang Sekerang, terus ke nanga lalu mudik ke Batang Ai. Jauh menua tu nganti kitai meda kar menua ke diatu deh ngena kerita. Ngena kerita amat meh semak berapa jam aja. Tang dulu suba ngena perau nya. Ari Sekerang datai masuk ngagai Batang Ai nya kia nah berapa jauh nya. Tak seminggu ku jerita sida iya bekayuh, besuar, ngusung bala menyadi. Ari Sekerang ke Batang Ai kia. Temawai aki Balang tu diatu udah digaga ke orang Birup ke jerita iya nya digaga orang dalam taun 1972 suba. Lama tu udah dah. Semaya nya bisi rarung pedikar pendikar bul ari Rumah Chaung di Tanjung Tibu. Bisi nya dia bisi mega. Tiga iti rarung ke diempu tuai rumah Mambang ari Nengah Kapuk, Ulu Keluit. Dua iku da nya menyadi Mambang ke benama Malung enggau ipar Mambang ke benama Merayang. Kira bisi sebatu ari Birup nya datai ba Tuchung Ukap nya bisi rarung Belayung nya dia. Sida lima tu ketuai ke ngibun menua nya kelia ke agi ditemu pendam. Bejit anak muan dirantar orang ba tuchung indai muan. Lebuh sida iya berumah ba Bekilung Ulu Ukap, tang pendam sida iya tu enda ditemu laban disadang orang nyadi mayas nitihka jerita ke semaya aki sida iya tadu. Iya nya Antu Gerasi ari tuchung Bukit Kasai, seberai tuchung Ukap ke malik diri nyadi mensia. Ke jadi enggau Guru Da nitihka jerita ti udah ditusi aku suba deh. Ke ba mayas ke betenggak engkerajuk nya enda tau dibunuh sekali-kali maya nya. Laban tenggak nya enda sigi dibai niang Bejit maya Bejit tu mati suba. Pia ku iya. Nyadi sekali ku jerita ake Balang tu bisi begawai. Nyadi iya begawai tu tadi bisi ngambi orang ari Panggau Libau. Nama deh dia sida Bungai Nuing, Keling, Laja, sida Sempurai enggau bala pungga enggau sida ari Panggau Libau ke bukai pan lalu datai. Tiga hari sebedau sida gawai, sida iya nyabung manuk dulu belaban enggau pangan diri ba tengah laman din. Maya ke nyabung dua hari ke udah, dia deh sida ari Panggau Libau menang amat ku jerita ngelaban sida aki Balang serumah dia. Manuk orang ari rumah bukai tak nadai enchauk laban sida iya. Ni nya ulih laban deh. Enda sigi orang Panggau deh. Nyadi datai ba hari ketiga, mensia mayuh nyau ka ngetu. Enggai agi nyabung. Enggai agi nyabung ngelaban orang ari Panggau Libau nya tadi. Laban manuk sida iya enda sigi alih aja aja. Nadai siku menang ku jerita. Nama deh nyau ke kira tengan niki mata panas. Dia deh datai siku nembiak. Datai siku nembiak nya tadi tak nak kelala sida iya. Semua sida serumah orang Panggau nya tadi enda ngelala sapa nembiak nya. Nyadi nembiak ke datai nya tadi mai anak iti siku, anak manuk deka dibai iya. Anak iti nya tadi deka dibai iya ngelaban orang Panggau, ngelaban orang Panggau Nyabong deh. Umur tertuai tak baru ngelanjau ku jerita agi biak amat. Enti umur baru lanjau kenu ku orang kelia deh tak baru ka enggau orang nguji-nguji ngayap ngayap indu dara. Aa nya ke ngelanjau ku orang. Au meda iya ke datai deka enggau orang nyabung dia Bungai Nuing. Lalu engkechit ngasuh iya ngambi manuk, mai manuk iya belaban. Laban manuk orang bukai nya udah abis mati, udah alah magang-magang ngelaban sida iya Panggau Libau. Nama agi tudah anak temuai nya tadi pan. Lalu berengkah ka ngambi manuk laban diasuh Bungai Nuing ngambi manuk ngelaban sida iya. Kira enda lama iya pan datai baru mai anak manuk. Anak itik ke dibai iya tadi deh. Meda iya mai anak itik dia deh Bungai Nuing lalu bejako, Ooh nama manuk nuan nya te anak itik. Dini nya telaban ka manuk kami ari Panggau Libau. Indah manuk menua tu. Ke kering. Alah magang-magang laban kami berapa hari tu. Anang ke manuk baka ngedi nya. Pia ku Bungai Nuing bejaku ngagai nembiak nya tadi. Ninga Bungai Nuing bejaku tak tinggi munyi nya, dia nembiak nya lalu bejaku. Ku iya, Oh. Manah amat manuk ku tu aya. Tegar iya bebintih. Legi meda meda iya. Pia ku nembiak nya. Nyaut jaku Bungai Nuing nya tadi deh. Enti utai te anak itik, dini nya telaban ke manuk kami deh. Inah ke manuk kering ke dibai Raja Chantung. Enda telaban enda tebunuh ke manuk kami tu. Nyebut sebut baka ke manuk deh nya. Tak enda iti utai. Pia ku Bungai Nuing. Nyaut nyakap anak temuai nya tadi. Anak temuai enda nyaut munyi ke enda ninga iya. Enda kiruh ke jaku Bungai Nuing nya tadi. Iya enda peduli ke jaku Bungai Nuing. Iya ngerarika diri enggai betimbal jaku enggau Bungai Nuing nya tadi. Nama deh seduai lalu berengkah ngadu ke manuk masang taji. Meda anak temuai nya tadi tak mai anak itik. Dia da Bungai Nuing tu tadi sengaja iya enda ngambi manuk ke manah ngelaban manuk iya nya anak itik temuai tadi anak temuai nya tadi. Iya ngambi engkechung pipit, engkechung pipit iya empu dikena iya ngelaban anak itik manuk anak temuai nya tadi. Udah engkechung pipit nya tadi debai iya ke kelang sabung, nama deh Bungai Nuing pan lalu rangau-rangau iya ngangau ka anak temuai nya tadi. Bah! Bai kitu anak itik deh nya igat. Tok nguji ke iya dulu ditu. Engka anak itik deh nya tadi tek ngeleput takut meda raka rangkar engkechung ku tu legi. Pia ku Bungai Nuing bejaku. Bejaku ngagai anak temuai nya tadi deh. Ika mai anak itik nya. Ninga Bungai Nuing ngangau ke kia, dia deh anak temuai nya tadi pan lalu datai tu dah tuai. Datai nyandik anak manuk anak itik nya tadi deh. Disimpan dalam dandung. Dandung kain kesumba ke diberi indai iya. Nya kena nyandik manuk nya tadi, anak itik nya tadi. Sereta anak itik nya pansut ari dandung, dipansut ke iya, dia deh anak itik nya tadi tak lalu engkukuk, ku jerita. Dinga dikukuk anak itik nya tadi tak gemetar, bedidik ke langit nyu ngilah bulan kin, bedilah ke tanah ngilah sebayan. Sereta anak manuk nya engkukuk, dia diguntur lalu meletup sereka. Enggau kilat munyi hari ka ujan maya nya. Nama deh nya tekenyit Bungai Nuing tu tadi ninga penginggar kukuk manuk anak itik anak temuai nya tadi. Nyau ka tebeleka engkechung iya ko jerita engkechung ke dipegai Bungai Nuing nya tadi. Laban ti tekenyit ninga kukuk manuk kukuk anak itik anak temuai nya tadi. Pama utai neh. Pama ga kukuk anak itik anak temuai nya tadi deh. Taja iya disebut kitai anak itik. Laban ke tekenyit ninga kukuk kukuk manuk lalu ninga guntur tadi dia begenung lalu bejaku ku iya. Eeh ngumba kediri anak itik nya tang kukuk. Nyau ka tebeleka kechum pipit ke pegai aku tu ah. Legi asai dih da panggung kechum pipit aku tu. Awak ke diempa ngechum pipit ku tu mata-mata. Pia ku jaku Mugin Nuing mutap kediri bekau tekenyit tekenyit ninga pinggar kukuk manuk anak temuai nya tadi deh. Udah nya tadi bala mayuh pan lalu begelumu mansang ke iya. Au mansang semak laban ka deka meda manuk Bungai Nuing belaban enggau anak manuk. Iya nya anak iti anak temuai nya tadi. Sida dirara ngaran, nyadi ngaran tu ke jereta nyadi tuai sabung diasuh aki Balang. Mensia mayuh pan lalu ketisi ninga ngaran tu tadi enda ngasuh sida iya kelalu semak. Nama deh Bungai Nuing seduai anak temuai tu tadi lalu berengkah seduai tu tadi nguji ke manuk dulu. Peda manuk seduai tak bela begigit sama ke kasak ka belaban. Au seduai sama bendar ngetan ke manuk seduai laban manuk dua iku nya tadi nyuka bebintis deh nyuka belaban enggau pangan diri. Iya nya anak itik ika ngelaban kechung pipit Bungai Nuing nya tadi. Udah anak temuai seduai Bungai Nuing nguji ke manuk nya tadi dia dingaran lalu bejaku. Ku iya, Peda kitai manuk dua iku tu sama deka tau disabung tu. Sapa kita ka betui tau berengkah betui diatu. Manuk deka dikebat lalu ka dipeleka udah tu legi. Pia ku ngaran bejaku degi-degi ba kelang sabung nya tadi bejaku ngagai mensia bala mayuh iki bisi datai meda anak temuai ngelaban manuk Bungai Nuing iya nya engkechung pipit nya tadi. Bungai Nuing laban iya meda manuk nya tadi iya nya engkechung pipit deka ngelaban manuk anak temuai nya tadi seduai lalu ke tisi. Seduai ke tisi tu tadi laban deka ngebat taji. Nama deh bala mayuh pan lalu datai ga meda manuk seduai iya. Laban deka meda bulu manuk bisi sekeda nya tadi deka ngayam tisik manuk. Ka nemu ari sepiak ni sida iya betui deh. Sigi meh nya orang ke penyabung. Au aku suba kala ga agi mit nitih nitih ke orang ke kelang sabung. Tang nyu diatu nadai laban ke nyu mayuh pengawa bukai dikereja. Iya rindu diri nyabung tu aku suba agi sekula, sekula rendah bisi manuk sabung ka. Laban ke sekula kami enda jauh ari rumah panjai deh. Aaa nya kebuah nyamai amat nginah manuk sabung. Au pagi sebedau nurun sekula beri manuk beri manuk makai aaa lemai pia. Lemai beri mandi ga manuk nya tadi. Rindu diri ga bisi manuk sabung agi kelia deh. Maya ujung minggu nyau abih bela rumah. Balu rumah nya tadi meleka ke manuk ngelaban manuk lanjau, manuk orang ke lepau manuk sabung ke bisi ba rumah panjai. Aaa nya cherita nyabung agi mit ah au. Kitai nyambung cherita tu baru. Nyadi Bungai Nuing ku jerita chukup gaga chukup andal iya. Pechaya amat iya ke manuk. Engkechung pipit nya tadi ulih ngelaban anak itik anak temuai nya. Dia iya lalu bejaku ku jerita. Tu enggai aku tu meri puin 110. Pia ku Bungai Nuing. Nemu kita bereti meri puin 110 tu neh. Pama 110 pama amat utai au. Enda sigi pechaya amat manuk diri empu ulih menang deh. Tang nadai siku orang nangkup. Tui manuk Bungai Nuing nya tadi. Semua bala sida pengabang ke bisi datai dia tak nanahka manuk Bungai Nuing magang-magang. Sida iya sama deka ngambi tui ari anak temuai nya tadi. Tang ke ku jerita, nadai siku orang nangkup ngambi tui ari bala Bungai Nuing nya. Orang ke betui tu tadi sida iya ngena tawak, ngena simpai, ngena kain, ngena pua, rangki. Enggau bebendai. Enda iya baka kitai kemaya hari tu begunaka duit deh nya chara orang kelia lah au. Meda utai baka nya dia deh baji siku ari sida serumah te tadi lalu bejaku nyaut RTC. Enti orang bangat enggai awakka aku ga enggau anak temuai tu enggai nyadi ga nadai orang nangkup. Pia ku Baji bejaku. Iya lalu nyuaka siti bebendai ngagai Bengen Uing. Bebendai nya lalu diambi Bengen Uing nyadi ketui. Nyadi tudah Baji laban ke jejegak, jejegak agi sereta bungah enggai alah bebuti, betundi enggau orang Panggau. Iya lalu ngemeranika diri. Betui ngelaban orang Panggau. Agi gia meda kukuk manuk anak temuai nya tadi tak nyelai amat dinga iya. Diperatika iya tak baka ke ulih ngelaban manuk orang Panggau. Iya nya engkechung pipit nya tadi deh. Nya ke ngasuh tudah Baji tu tadi berani iya betui. Meda Baji baka nya deh, dia Bungai Nuing lalu bejaku ku iya, Eeh nadai bebendai ditu lagi unggal Baji. Udah kena malit burit. Peda dia anai itik dipegai iya nya. Anai mia nyadi ni telaban ke ngechung aku. Berapa manuk udah kering agi ari tu kering rangkar. Udah dipangum iya pagi tu. Pia ko Bungai Nuing bejaku enggau Baji. Au seraya ke nyambut bebendai selebuan ke diberi Baji nya tadi nyadi ketui deh. Meda jaku Bungai Nuing meka nya Baji enda memunyi iya. Tak ati aja. Dalam ati iya din endang sigi rawan iya meda manuk engkechum pipit Bungai Nuing nya tadi. Tang meh enggai alah uti lebuh orang tudah. Laban nyambung nya endang sigi ba kelang sida iya empu. Sida iya ke empu gawai nya tadi deh. Iya mega bisi ati andal mimit ninga kukuk manuk anak itik nya tadi ari anak temuai nya. Indah nang munyi kukuk manuk orang ari Panggau Libau. Munyi kukuk manuk anak itik nya tadi deh. Agi ga anak temuai dipeda baji tak nadai mimit ati iya takut, ati iya rawan ngelaban manuk ari Bungai Nuing iya nya engkechung pipit iya nya tadi. Bungai Nuing ne sigi agi kisuk iya kiruh ngebat ke taji engkechung pipit nya tadi. Tang dipeda sida iya anembiak tu tadi tendai ibuh enda kiruh iya. Enda kiruh baka Bungai Nuing ngebat ke taji. Au, ti ati diri iya. Meda baka nya, dia Bungai Nuing lalu bejaku, Enda eh, lapa manuk nuan nya enda dikebat ke taji deh igat. Pia ku Bungai Nuing bejaku. Bejaku meda nama nya tadi anak temuai nya tadi tak enda ati iya. Tak pegai iya pia aja. Anak. Anak itik iya nya tadi enda di dikebat ke iya taji deh. Eh aya manuk aku tu enda ibuh dikebat ke taji ku indai aku enti mayah disabung. Laban enti dikebat ke taji legi deh iya enda ulih bebintih laban kelalu kaki iya kelalu berat pia ku anak temuai nya tadi nimbal jaku Bungai Nuing nya tadi. Ninga jaku anak temuai nya tadi dinga Bungai Nuing nyu rising-rising kakah ketawa iya. Ngasai kediri nan sigi sigi ulih menang iya ngelaban manuk anak temuai nya tadi anak iti agi iya ga enda betaji ngelaban anak manuk anak temuai ke ngan sigi tubuh murus nadai dikebat ke iya taji. Udah nya Bungai Nuing lalu bejaku ku iya. Kati meh manik itiak nya legi ulih ngelaban manuk aku. Tanda dikebat ke dik taji sekali nya deh. Kati meh iya ka nelih ke manuk aku tu deh. Kati ulih keraus ngena kukuk anak itiak deh nya? Pia ku Bungai Nuing bejaku. Eeh legi meda meda iya iya. Ukai nya enda peda bebintih iya legi deh. Dia meh kitai nemu meda iya bebintih. Pia ku anak temuai tadi nyaut Bungai Nuing. Udah nya Bungai Nuing lalu bejaku nyaut iya. Au. Iya nama pasang tua deh Igat. Ngai nyadi nya bung. Enti enda dipasang, nadai pasang. Nadai ke tanda kitai menang deh. Nadai dibai pulai. Dipadahka ngagai bini kitai. Pia ku Bungai Nuing. Bejaku baru nanya ke pasang seduai iya. Nyadi pasang tu lain iya. Lain ari tui. Nya munyi ku aku tadi orang ke nyabung nemu iya. Pasang siti, tui tu siti. Nyadi pasang tu iya diberi satu sama satu nadai bepuin. Utai deka pasang sida iya tadi baka nganti baka kemaya hari tu sigi ngena duit meh. Tang maya nya kelia sida iya. Ngena tawak bebendai enggau pengereja bukai meh nyadi ke pasang sida iya. Udah nya anak temuai nya tadi pan lalu nyaut, Eh, tawak sigi tau meh aya enti manang legi nyabung baru ga tua masang baru ga kitai, ku nembiak nya nyaut Bungai Nuing baka ke nemu diri sigi udah menang iya tadi. Ndai enti pia. Ni tawak deh igat? Nama tak enda dibantai ke dik kitu? Ngi aku udah bedunjung nya dia. Bekau aku udah menang betui tiga hari tu. Pia ku Bungai Nuing nanya ke pasang anak temuai nya tadi. Anak temuai lalu nyaut, ku iya, Eh aya, ni buah dibantai pen tau meh. Bisi nyedia lagi leh. Nyin, lalai aku bebabas din. Din aku engkah pasang aku. Ku anak temuai nimbal Bungai Nuing nya tadi. Au. Barang iya meh igat. Tang enti manuk diadah lagi mesti dibantai ke iya. Anang ngelalai ku utai. Pia ku Bungai Nuing tu tadi. Au bejaku enggau anak temuai nya tadi. Ninga anak temuai madahka pasang iya agi dilalai di babas dian dia, dia dia baji lalu bejaku, Oh, enda ibuh igat. Awak ketawa aku tu meh nyadi ke pasang dik. Enggai nyadi pasang nadai dipeda, pia ku baji bejaku enggau anak temuai tadi. Udah nya sida iya pan lalu berengkah deka meleka ke manuk. Bala mayuh pan lalu beanak-anak deka mada manuk anak itik anak temuai nya tadi ngelaban ke chung pipit Bungai Nuing. Iya muda nya tadi manuk pan lalu peka ke seduai iya. Peda dek sekali midat. Sekali midat aja tak lalu rebah. Engkechung pipit Bungai Nuing nya tadi. Mati lalu enda tangkat kediri enda tepadah kediri. Engkechung pipit Bungai Nuing nya tadi. Dinga dipanjung bala mayuh nyu kalau-kalau madahka manuk Bungai Nuing nya tadi alah laban manuk anak itik anak temuai nya tadi. Meda utai baka nya dia anak temuai nya tadi lalu bejaku ku iya. Bah. Udah lah manuk dia iya. Nyin iya. Mati garing-garing. Pia kena temuai tu tadi. Bejaku enggau Bungai Nuing. Ba, ni pasang iya deh. Pia ku Baji tu tadi. Laban Baji tu nanah ke anak temuai tadi. Iya nyu nanya Bungai Nuing nagih nagih pasang nya tadi. Laban manuk Bungai Nuing udah alih dah ngechung pipit sekali mintis aja. Lalu alih. Meda baka nya, Bungai Nuing lalu ngambi tawak selebuan lalu diberi iya ngagai anak temuai nya tadi. Iya lalu meri bebendai sepuluh lebuan ngagai Baji. Au laban Baji tu tadi betui deh. Mua Bungai Nuing ko jerita ne sigi jai gamal mua tu dah. Au ringat amat iya. Meda kechung pipit iya tadi tak sekali mintis tak enda tak angkat kediri. Au lalu mati ngelaban anak itik anak temuai nya tadi. Iya bala peninga rindu kita ninga jerita sida iya tu neh. Au tang jam kita udah chukup peda aku udah bisi. 30 minit aku betusi dusi ke kitai jerita. Agi bisi cerita tu. Dinga ke sampai ke ujung sapa anak biak tu neh. Au anak mit ke baru ngangkat ke diri bujang tu tadi sapa iya tu. Kati manuk iya tu kering amat. Ulih telaban ke manuk sida iya ari Panggau Libau. Lebih agi baka manuk Bungai Nuing nya tadi. Bukai kitai sama anak nemu. Berapa hari sida iya tadi udah belaban nyabung dia. Tak nak enchauk manuk orang rumah panjai nya dia empu. Semadi meh nyu datai anak temuai tu tadi ngelaban manuk Bengan Nuing iya nya Engkechung Pipit. Tak sekali mintis. Au, sapa enda meh anak mit tu. Tentu kitai ka nemu anak mit tu enda sigi ukai orang sengapa. Tang enda patut ga anak mit tu datai ari Panggau Libau ne pia. Laban enti datai ari Panggau Libau tentu sida iya ngelela sapa anak mit tu. Au sida serumah sigi ukai, ukai sida serumah anak temuai tu. Anak temuai tu tadi enda dikelala sida iya datai ari ni. Orang Panggau Libau pan sigi enda ngelala anak temuai tu. Sida serumah pan sigi enda ngelala sapa anak temuai tu. Iya ga baru ngangkat kediri bujang datai kiak nyabung pan mai anak itik amat nyelai. Oh. Dinga kitai ba tusun ke nangkan ke tu. Bendar sida iya belaban udah tu ila. Pengujung iya baru kitai nemu. Sida panggau nemu, orang rumah panjai nya nemu. Sapa anak temuai nya tadi ke mai anak itik dibai iya nandang nyabung maya sida ke begawai ba rumah panjai nya. Awan ke bukai dinga ke kitai sambung jerita tu iya nya jerita Nalan Nyabung ti dikirumka Unggal Baling. Terima kasih ngagai kita anang ingat sama share, subscribe lalu beri meh komen. Au nya aja ari aku Malala betemu baru kitai ba jerita Nalan Nyabung ke nangkan ke tu. Terima kasih.